Swastiastu. Pinih ajeng titiang lugrayang para atiti sareng sinamian. Lugrayang titiang. Titiang sané mawasta Ni Madé Sunantari, pamilet saking Banjar Mekarsari. Dinané mangkin titiang jagi masatua sané mamurda I Belog Panganggon Bébék. Inggih, kawitin titiang. Ada katuturan satua panganggon bébék ané madan Pan Meri. Krana ia madan Pan Meri, dugas ipidan liu pesan ia ngubuh mameri. Saking jemetné ia ngubuh mameri, jeg nangkan meriné mokoh-mokoh. Ditu lantas timpalné iri tur ada pisagané ngomong buka kéné, "Nyidayang ya sugih ulian nganggon mameri." Kéto pisagané ngomong. Sakéwala Pan Meri boya ja ningeh munyin pisagané ento, ia pragat menep dogén. Kacerita, lacur suding dadi kelidin. Panyataan mameriné mati kena gering. Nu suba buin aukud. Bengil tur berig. Mameriné bengil tur berig ento jemet pesan tukin Pan Meri. Rikala Pan Meri ngarit, jeg tutugé ba uli duri. Kalut mamunyi, "Wék, wék, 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 wék." Kéto mamunyiné mameriné Pan Meri. Rikala rasa liang kenehé Pan Meri, ngelah ia gegendingan. "Riri memeri, bébéké putih jambul. Riri sunari, bébéké putih jambul. Memeri nguda dini, moké mulih ngambul." Kéto gegendingné Pan Meri. Nah, kacerita jani suba mancan peteng sanikala, Pan Meri lakar ngemang meriné ngamah. Ditu lantas Pan Meri ngaukin memeriné, "Ir, ir, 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 ir." Nanging memeriné tuara ja ada. Ditu Pan Meri marasa sedih. "Duh, Déwa Ratun titiang, dija ya né memerin tiangé? Suba sanikala lepet, bénjang bakal peteng, tusing tepuk apa." Ditu lantas Pan Meri sedih. Rikala suba deket di tanggun klabah, ditu ada punyan kayu asem, beténé misi batu. Pan Meri bengong, ada lantas anak gedé selem, tegeh, tangkahné mabulu. Matané nelik, tur giginé rangap. Pan Meri makesiab, nanging sing nyidang, batisné lemet, sing nyidang bangun. Ditu lantas I Gedé Selem ngomong, maakin ia I Pan Meri. "Éh, Pan Meri, suba sandikala, apa alih cai kema mai?" Pan Meri masaut, "Icang ngalih merin icangé ané berig bengil ento, suba sandikala sing ada mulih." "Béh, kéto. Saja itunian ada memeri nglangi mai, dong Pan Meri ngelah." Ditu lantas I Gedé Selem nyelinap di samping batu selem. Pan Meri marasa ilang takut yéné ningehang munyin I Gedé Selem buka kéto. Kacerita, I Gedé Selem teka lantas ngaba memeri liu. Buluné alus. Munyiné jangih. I Gedé Selem ngomong, "Pan Meri, né merin cai né." Pan Meri masaut, "Tidong, tut tidong icang ngelah marene, marene icange nak berik tur bengil. Peh, suba liu suba I Gede Selem ngamabur meri, makejang tidong orang jak pang meri. Peh, ne mara ya jatma patut. Yen lamun keto, ne jemak suba mamerin caine. Pan meri, Mas. Aduh, icang sing bani, to nak sing icang ne ngelah mameri. Mamerin icange anak berik tur gudig. Nah, yen lamun keto, abus, Bu. Jani icang ngemang cai mameri buin ukud, melahang ubuh. Apang ngidang ya ngasil pangupa jiwa. Pan meri ditu ngaturang suksema. Tur mulih ngaba mameri. Neked jumah pan meri, marasa liang kenehipun sakadi ciratin tirta sanjiwani, liang kenehipun. Pan meri mulih ngaba mameri ditu lantas pan meri. Kenten sumpun, yen jatma sampun maprisolah tur malaksana patut, sinah kapicang panugraha tur sinahne picang sane becik. Inggih, titiang puputin parama santi. Om Santi, Santi, Santi.